Hay, ano awaay ko 'icel tamiyanan haw i, domacen ko wana a paroen to sima. Itini ko tawlaw. Itini ko 'orip tamiyanan. Aka ka talaw, aka ka moro a mipa'icel niyam to no sima. Hay, soko sato. Mateladay nai rawraw, rawraw iso haw. Hay, hay, cecay ko remes ni Yis haw. Niyam ko no laliw, patiya ko sofitay no ci Yisan haw. Masincin sa ko mato'asay haw. Hay, katomi kita. Hay, macokacok. Hay, so. Hay. 一，二，一。Malecad to sofitay haw. Saka. Wa, caca to. Hay, mato to no ko wama haw. Haw. Icel ko wama haw. I tamiyanan. Pa'inayan, wa madiw, hay. Pa'inayan, wa madiw. Lolon sato a mimotaw. Hay, 平安 salikaka. Anini a romi'ad haw i, o inaay a romi'ad haw, pakaen to kamay itini i kiwkay a ina. Hay, aray kamo. Maroray a samaw. O milipot to wawa, o sona tamiyanan. Hay. Ano maliw kita, o, katomilen. Hongti no Hongti, Tapang no Tapang, Wama itini i kakarayanay. Wamaaw, anini a romi'ad, mikansiya miaray to ina tamiyanan. Ira ko ina to aniniay a fofocen tamiyanan, Wamaaw, mikansiya cingraan a pafeli niyam to 'orip tamiyanan. Iro sato kiso no pafeli niyam to tamiyanan, itini 'ayaw so'elinay to milolok, mikansiya to ina ato ko ina tamiyanan. Wamaaw, anini a sa'opo salikaka, mita'ong ato misakalaliw tamiyanan haw i, wata Wamaaw, kiso milayapen niyam ko no radiw, niyam ko no paleto tamiyanan. Itini to hepo haw i, ira ko tatiihay, ira ko raraw tamiyanan haw i, Wamaaw, kiso pafeli to no remes tamiyanan haw i, miforac a mihepon to tamiyanan ko tatiihay ato raraw kita. Wamaaw, minongoc kami ato kiso pafeli to no niyam ko 'icel, ko fosi to tamiyanan, niyam ko taneng, ira pafeli niyam ko no ora kiso to sakasiolaola tamiyanan haw i, Wamaaw, kiso itini mafana'ay ko komaen ko tatiihay to no faloco' ato sinanoten ko faloco' tamiyanan haw i, ato midodo to no niyam ko no singko tamiyanan, ato pafeli niyam ko 'icel, misi'ayaw kiso i tahata'oc. Hay, ini ko no rengec no mita, pakayni ngangan no niyam ko Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, tolon sato, tolon no Tapang. Hay. Wama itini i kakarayanay, nanay mamatengen ko nika fangcal no ngangan iso. Pakayni ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kalan no matiya to no i kakarayanay. Pafelien kami to aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko rawraw niyam. Matiya o nihepolen niyam to raraway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw a sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas i tatiihay. Nawhani o nikowanan, o ci'icelay, o ci'icelay kiso a mita'oc. Amin. Hay, kamaro'. Hay, tolo sato haw, ini ko cofang a mirato. 下礼拜我们 koriray haw ko kosi no mita, misikiay to longoc, mongac, ciwlo, ato mikingkingay, ci 陈明妹, i sawcay, palafangay ci 王登志, sapalaliway, sakatolo 第三组, o kolokangay ci 陈明珍, 投影片 ci 苏一婷, 音控 ci 陈卡洛, 值周长老 ci longoc, ciwlo, longac. 对不起，awaay itira haw. Cira, ci longac haw. Maingeten ci kapah haw. Hay, hay, lolo. Lolo to no 主日学 haw, ci 陈嘉玲 haw, 奉献 ci Kawlo, ano no 松年 haw, 主日会后 haw, 会有安排，ano 父亲会 haw i, 礼拜六灵修，mikeriday ci 师母，mipalaliway ci 安妮老师，itini kiwkay, ano Yirimi, taniyanan haw i 庆生会, ci 凯宾会长 mikeriday, itini Papalet no kiwkay, ato no 礼拜三, 家庭礼拜, i loma' ni ciwlo ni 李培德, miyata, 在教会的旁边 no kiwkay, mikeriday ci Panay ciwlo, misikoray ci 陈惠美, ano 礼拜五, mitolon 在祈祷会, mikeriday ci 复兴 no mita, palaliway ci 庄清文, 好。Tayni ko kingking haw i, tolon no kingking i nacila, 54386, kansiya, miaray no niyam to no tayni, to salikaka, amin. Ira to no kiwkay, ira to no padi ato sayaway, taniyan, ira to haw. Ci ina ni 张继贤, ay, tapitapit kami. Ato ina, ato mama, ina. Ci 陈惠美, 还有她的 ina 跟谁？妈妈，好，哎，好，tayni a mikatolon, mikapot to ta'ong to wama haw. Hay, sakatosa. Haw. Ano milolo to no niyasi to no Fangcalay Codad, itini to Talokos, haw, 15 a cefang, haw. Ano ira ko mangalay a miasip to salikaka haw i, ira ko no 作业, haw, itini sawtay, haw, alaen to pataloma, ano mihenini ko no Fangcalay Codad, pili ko no, niyam ko no asipen ko fangcalay, somowal ko fangcalay, ato i pakamay i demak ko fangcalay. Hay, sakatolo, ya, ira ko tatoloan, ato cimacima a 代表 mita cilakesay a kiwkay a mitakima ato miasip to no Fangcalay Codad, cima to, ci Panay Colo, pakamay, hay, kapan, hay, ato cima to, ci Eko niyan to ci Katit, Pitoci, pakamay, hay, kamo tatosa. Hay, ano honi a miherek to lihay haw i, a minanam to caay tatosa, caay misi'ayaw to kapot no mita, minanam to lima, ira ko lima pisaw, aka piwan. Ina haw i, so'elin to ira ko coco'isay a sowal kawira. Ano lahecien kami hapinang mitengil haw i, ira mafana' kira, masamaan ko patini, ya, onian, i sawni ko piparatoh ni kapah, itini siwho ni salikaka, alica itini 5月22号, saka 6 a 'olipayan, Lahok ha, 1点钟, itini i Ciraksa a kiwkay. Patireng ko ciwkay, manengneng palowad to sowal no Pangcah salikaka. Maati ko pinapina a kapot mita, micamol konian a 活动 mita salikaka, ira ko paratohay ha, manengneng palowad ko sowal no Pangcah sanay, mana a mima'icel ato piocor to mikeriday, mikiwkay o foksi to, o tintosi to, ta mafana' a misowal to saciw no Pangcah sanay salikaka. To pakayni manengneng a miasip ko pakayni i Fangcalay Codad, malayap ko nga'ayay tayni kitanan, 'orip no mita sanay salikaka. Milongoc ko seng i kitanan a honi, maherek ko sakatosa a lihay no mita haw i, aka ho piliyas ko mato'asay no mita, ira cangra miki'ayaw a minanam ho, mi预备 nanay ha. Masamaan ko tayni nangra, ira ka maan kami pakayni i mato'asay fana' no namo, matatodong ko paini no kapot no mita, saka ira caay patinso kita salikaka, caay ko patinso konian, pipalal, pa'icel, padama cangraanan ta mahapinang koya romi'ad, 5月12号, sa ko pilongoc no kapot no kitanan, saka nanay aka piliyas ko sakatosa no Paping a lihay no mita salikaka. Honi a milongoc kitanan. Hay, ano i tatakan, kina 12 no mita a minanam ni Yakop salikaka, maanen no mita a mafana' koya o maan koya so'elinay a singko sanay salikaka, ha. Matiya o sowal nina cila salikaka mapolong, itini to i sakatosa a cefang no Yakop, itini i 14 tangasa 20 a tosir. Ma'edeng kira pakayni no singko no mita salikaka, mapalowad ko masamamaanay a demak sanay. Ato sowal itiya ho, paratek ira to ko salikaka, yo adada, mangalay ko adada haw i, paratoh sa ko ising kitanan, miyarokat haw i, watah ko aratek, ya romi'ad mikaytaw, misoso i tisowanan, kira malifawa, mafana' aratek han ko adada no miso saan. Ta, ya romi'ad haw i, mi'ampay kami to soso i tisowanan, saan. Salikaka mapolong. Yo pakalayap to kita to paratoh, pasifana' no ising kita, ya romi'adan mamisoso kiso, mamikaytaw kiso sanay. Mahaen ko adada no miso, ano caay ka soso kaytaw haw i, aratek mangalef koya adada. Saan haw i, saka mikaytaw, kaytawen sa ko ising kitanan. So'elin to salikaka mafana' kita to tireng no mita, mafana' kita to adada, masamaan ko adada no mita. Kaytaw, 一定要开刀, ano caay kaytaw haw, aratek caay ka adah. Maherek to ko paratoh no ising kitanan haw i, pafeli satoya 手术同意书 salikaka kitanan. Nikawrira salikaka, maanay kita a mi签名. Wata pa'icel no ising, mafana' kita. Makapahayay koniya ising, 他的医术很高明。 很有名 cira i Taywan, nikawrira, maanay kita mi签 ya 手术同意书。 还是 o 那医生都白搭了。 Ano cisingkosingko kita to niya ising, to 医术 nira. Nikawrira, yo caay kita a mi签名, a mitilid to ngangan no mita to niya 手术同意书 haw i. Pacepay kora singko salikaka. O palasawa to koya, o tako, o paini, pasifana' niya ising kitanan. 还是我们光说不练的信心，不是真信心。Ati, no Yis a cecay, ngapa no mita a cecay, a cecay ka, a nangay a sa'icel no mita. Haw i, salikaka mapolong, caay ko so'elinay a singko koraan. Itini no Yis a cecay salikaka. Awaay ko demak, salikaka o mapatayay, awaay ko potay a singko, sa ci Yakop kitanan salikaka a papipalal kitanan. Salikaka mapolong. Nanay taloma' kita haw i, minokay kita haw i, Israil kita asip salikaka itini i sakatosa a cefang no Yakop. Itini saka 1, lahecien no mita, kono no mita tangasa 26 a miasip. Ta itira a mahapinang no mita, o maan pakayni, o maan sa pakayni pa'icel, papipalal ni Yakop kita salikaka. Ano hapinang no mita, asa hapinang sepat ci masadak matiniay a imi salikaka. Ano awaay koya demak, koya singko, hay o mapatayay koya a singko salikaka. Itini 14 a tosil, 27 a tosil, 27 a tosil, 20 a tosil, ato itini i 26 a tosil salikaka. Wata. Cecay a cefang haw i, na sepat ci Yakop a pa'icel kitanan. Nanay palawan to koya singko no namo, mitooray ci Yisan, aka cecay i Mois, ngapa a cecay ko sowal saan. Ano saan to makahaw, mapatayay, awaay ko potay sa, caay kita, awaay ko pot sa salikaka kitanan pa'icel. Salikaka mapolong, hay sa ci Yakop kitanan salikakaaw saan. Mafana' kita o maan kiya salikakaaw, ya. Mapolong, yo mitilid ci Yakop to niya 雅各书 haw i. Mafana' kita salikaka. O paso'elinay to ci Yisan cangra salikaka mapolong. Mapa'oripay to ni Yis cangra salikaka nai patay no singko mita salikaka. Mapa'ino'ay to cangra salikaka. Halifinay to itini kiwkay a micamol to lihay. Aratek malakapotay. Aratek mikeriday. Aratek o malasisiay to salikaka no talokansi. Saka sowal sa ci Yakop kitanan salikaka, o piteng ito sowal no mako saan. Saka mapa'oripay to cangra salikaka, o korosiyang to cangra salikaka, halifinay to itini kiwkay a milihay, mikapotay to lihay cangra salikaka mapolong. 他们都是已经是得救的基督徒了 salikaka. Mafana'ay to to sowal no Tapang salikaka mapolong. Malaliday to nani mikingkiw to sowal no Tapang. Ata Efiso a kiwkay. Malaliday to Romi a asip to fangcal a codad. Malohakasi to ano mita cangra, pinanam nangra salikaka. Nikawrira sowal sa ci Yakop i cangraan. Mapolong, i matini, mahaen ko sowal pakayni ni Yakop, sowal sa Yakop, ci Yakop i kitanan salikaka. O maan, palowaden koya mapatayay a singko i saan. Aka itini i ngoyos ngapa a cecay i sa'icel namo. Araw han i 'orip namo haw i, awaay ko singko saan. Yo mapolong, ano paso'elin kita a milayap to sowal papipalal ni Yakop kitanan maan. Ano o so'elinay ko piti'er no mita ci Yisan, malayap to mita kiya so'elinay to a singko haw i, nanay ma'oripay a singko salikaka, palowaden ta salikaka. Ano awaay ko demak no mita haw i, ano caay kita pidemak haw i, o mapatayay sa ci Yakop salikaka, o pacefaay misamangahay sa, caay ko so'elinay a singko salikaka mapolong. So'elin to salikaka, matiya o sowal saw i. Anini kita mapolong haw i, halafinay to kita a mitoor ci Yisan. Halafinay to pinapina to ko mihecaan a paso'elin kita ci Yisan. A milihay a mitolon, nikawrira, nawiro, saan ko tademak na hakiya. Alatek mana'ay ta a midemak. Icowa hakiya ko bontay no mita. Oniya ko salaliyaw ni harateng salikaka. Pakayni i Kristiyan haw i, pakayni i toor no mita ci Yisan haw i. Sowal sa kitanan salikaka, o Pangcah codad. Ya so'elinay a singko haw, kalimelaan saan. Matiya o sowal ni Yohani salikaka kitanan. Asipen no mita itini i Yohani, sakacacay no Yohani, saka 5 a cefang, saka 4 tangasa saka 5 a tosil. Nawhani paycin, nawhani pataloday to demak no hekal ko wawa no Kawas a maemin. O nipiti'er ita to Kawas ko sapakalowid ita to no hekalan a demak. Saka 5. Cima ko pakalowiday to demak no hekal hakiya? Deng o paso'elinay to nika wawa no Kawas ci Yis sanay. 弟兄姊妹，重新再起来。Cima ko pakalowiday to demak no hekal hakiya? Deng o paso'elinay to nika wawa no Kawas ci Yis sanay. Salikaka mapolong itini, hapinang nira salikaka. Cima hakiya kiya pakalowiday to niya hekal sanay salikaka? O ci Yis salikaka, ci Yohani kitanan. Nawiro a ci Yis. O dengan no wawa cira salikaka. Pakayni to pitoto na faloco'an no Tapang ci Yis haw i. Hay sa cira salikaka komaen, pacoken cira itini ciwcika. Hay sa ci Yis haw i, mitoto tona faloco'an no Tapang. Pacok, patayen no Yotaya a tamdaw cira salikaka. Salikaka pakayni to remes ni Yis haw i, matiya o pikerid ni kapah a singsi i sawni kitanan ya sakatosa niya ala, a sapahemek a ladiw kiyami. Pakayni ci Yisan haw i, nanay ka o remes ni Yis, ta ci'icel kita a midemak sanay a ladiw. Itini mahapenang no mita. Pakayni patay ni Yis haw i. Mapa'orip kita salikaka. Oniya ko paso'elin nira salikaka, ma'oripay na i patay ci Yis saan. Hani ho sa kita a miko toya 复活节 salikaka mapolong. Nawiro paso'elin nira ci Yisan, na ma'orip ci Yis na i patay sa kiyami. Oniya ko so'elinay a paso'elin nira salikaka, mitoto kita ci Yisan. Yo mihayi kita to faloco', mitoto ci Yisan, so'elin to, oniya maka ko so'elinay a Kawas, ko so'elinay a Tapang, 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 hongti no hongti, no mita no mako sa ci Yisan. Yo malayap ni Yis koniyan a sa'icelay a faloco' no mita, miketonay a faloco' a singko no mita haw i. Itira a pafeli ci Yis kitanan to so'elinay, ma'oripay, ci'icelay a singko nira salikaka, ta malayap no tamdaw. Ta ira ko 'icel no mita misi'ayaw toya masamaamaanay a lifet, masamaamaanay a demak. Itira to ira ko fana' no mita. A pafeli no Tapang to taneng to hoho, palalan kitanan salikaka. 还有个兵，当我们领受这个信心，这个信心的时候，我们心里面的枷锁就可以解开 saan. Mapolong. Hatilafin, mafana' kita salikaka itini i Cilaksay kiwkay. Wata ko 'alomanay a mikeriday kitanan a pa'icelay. Singsi to, o tintosi to, o foksi to. Pa'icelay kitanan. Mafana' to kita salikaka. O maan ko dafamekad nira salikaka. Nikawrira, caay ka demak no mita. Caay tayal no mita salikaka. Ano iraay ho, pakonirahan no mita salikaka. O malayapay no mita ko pananay sa'icelen no mita sanay a sowal. Saka itini a miliyaw kita salikaka mapolong. Maanen no mita a mafana' kita toya so'elinay a singko sananay. I 'ayaw a milayap a miharateng kita, o maan koya so'elinay a singko sananay haw i, i 'ayaw kita miharateng. Na o maan a 问题 a saw, o tayal saw, caay ka mihay, mangalay kita a midemak sanay a fontay. 第一个 salikaka, saka cecay. O so'elinay ko singko no mita haw. Saka tosa. 是不是 tira sa kita ma'alol no raraw kita salikaka? Samaanay a lomowad. Samaanay midemak a matayal. Na 'araw ta itini saka tosa a cefang no Yakop, 26 a tosir haw. Miliyaw ta saseng ta itini salikaka. I awaay koya demak haw i, mapatayal koya singko salikaka. Itini Pono' to salikaka mafana' kita kaolahan, nanay kaolahan to Tapang sa kita salikaka. Mafana' kita, hatiraay pa'icel, paini no mikeriday paratohay kitanan. Ci Yis haw i, o so'elinay a Tapang, pa'oripay a Tapang no mita. Mafana' kita salikaka, itira loma' no kiwkay haw ko sida'it no Tapang, salikaka pa'icelen no Tapang. Pafeli no Tapang to masamaamaanay a 'icel, fana' ato taneng, sapimaan, taneng mapalowad ko kiwkay haw i, o roma sato, pa'icel to ko salikaka, mahinom to fangcal codad, mapa'icel to pitolon ko salikaka. Nikawrira salikaka mapolong, mafana' kako koni a Kawas sa kita haw i, nikawrira cecay mihecaan haw i, na cecay a micamol to lihay. O roma to longoc. Saan no mita haw i, na pinapina a milongoc haw i, mana'ay ho. A mafana' kako to Kawas saan. Ira ko Kawas i nifaloco' no mako saan. Ira to i nifaloco' ko Kawas haw i, ma'edeng to. Nimaan a micamol to lihay, nimaan a mikapot to sa'opo. Mafana' kako saan salikaka, nikawrira, ira to ko demak haw i, saan to pakafilo haw i, milongoc to kiwkay. O so'elinay kora singko haw, caay salikaka, pacefaay, samangahay. Matiya o sowal no Kowaping salikaka, 这个信仰，耶稣只是有应公 hananay. Ira to ko longoc no mita haw, mitahidang ci Yisan. Ira to ko kofoday no mita haw, hay, tahidangen ho cingra. Ratek. Matengil nira ko tolon no cimacima sa kita. 或是说 saka 10 itini saka 2, 我们是不是还继续沉浸在罪之中？Itira ho kita itini i raraw haw, caay kita a mafiliyas itini a raraw haw. Ota sowal ni Yakop i saka 4 a cefang 17 a tosir han saan a sipen no mita salikaka. Orasaka, ano mafana' ko tamdaw to nika o hatay konini a demak ano saan cingra. Ano caay pidemak cingra tonini i, o raraw nira korira. Kami. Onian ko katalawan nira salikaka mapolong. Onian ko sasalayawen sowal a ini no pikiday i kitanan. Mafana' to kita salikaka, nikawrira caay pidemak kita. Mafana' kita salikaka, adihay ko fontay no salikaka no mita. Adihay ko fontay no mita, o salifet no mita. Ano ira ho matiya o sowal nira cila, ano ira ho pakalayap kita to longoc no salikaka, sowal sa kita pacaay. Pakayni iti tolon no mako a mipadama kisowanan saan a salikaka. Manga'ayay to koni salikaka, matatodongay to koni a sowal. Nikawrira caay ka teng, 还不够 saan ko papi. 当我们口头说我会为你祷告的时候，这还是不够的， salikaka mapolong. Caay ka teng, no. Yo mafana' to kita to longoc no salikaka a parapah kitanan, pasifana'an kitanan. Caay a cecay itini tolon mipadama kita salikaka. O roma sato haw i, nanay yo mafana' to kita, ota koni a salifet koni a salikaka haw i. Talosen no salikaka cingra, pakayni to sowal no Tapang a 'icel. Ato pakayni to piso'elin mita a pikerid ciranan a kala'ayan no Tapang a padama a mitolon. A pahinom no fangcalay a 'adingo. Ta, ira ko ci'epod malaheci a tayal. Ano caay mahaen ko pidemak no mita haw i, han sa Yakop i, paini kita, pipalal ci Yakop kitanan i saka 4 a cefang no Yakop, 17 a tosir. O raraw no mita korira saan. Inacila, inacila saka 5 a pilipayan. Miliyaw ko cecay no Fanaliyaw, sa mato'asay a faki no Fanaliyaw salikaka. 89 say to cingra, no sa'osien haw 89 say to, 80 岁. Mato'asay to cingra salikaka. 公公 no kiwkay no mita, mahaen ko 公公 no Pangcah saw. Mama to. O tinsikiw cira salikaka. Kawrira, itiya ho fiyaw no 'oseng itini Fanaliyaw ko loma' no niyam. Ita ko padama ko niyam a faki, takowanan itiya ho kapah kako, kamang ko a mihecaan mako. Caay ka, 他是一个很安静的人，sa kita, cira, awaay ko sowal nira, ano ira ko sa'opo, mato'asay haw, kinaterep cira salikaka. Awa sa ko, ano ira ko, malicayen haw i, nacecay no tosa a sa'opo. 跟他的关系是很好。Miliyaw to salikaka. 礼拜五 haw i, itini i 汐止天主堂, pateli siti no 告别礼拜, 对这个时序。Karakat salikaka i Kawas, 必要 faki. 是一个用晚辈的身份去参加这个告别礼拜，是一个邻居的身份去参加这个告别礼拜。可是在那场的礼拜当中，我有一个很大的遗憾，你看。因为那个遗憾，造成我一个很大的负担。Kareteng salikaka, kareteng salikaka, 那因为我只同意他的家人说，我为你祷告，可是我却没有摆上行动， salikaka. 当知道在4月30号知道他 miliyad to niya haw i, maharateng no mako salikaka, o ciraraway kiso o seng, aka harateng no mako. 因为我答应他的家人要去探望他。其实，在有一次的慈善路上嘛，对吧？他们要很真实的、实际的去探望这位长辈。那天的礼拜五的告别礼拜，其实我有很大的难过啊。我并没有把握最后的机会去探望这位长辈。所以有很大的遗憾。有一天后来，我自己也告诉我自己，还是这个自言自语，知道吗？ Nengneng ko copaw no mita, nengneng ko copaw, harateng mako faloco' no mita. 'Alo mako adadaay kiwkay no mita. Tangasa i matini, na pina to kiso a miliso' sangranan. Ato oyanan to malacad nacila, koni a demak no miso, 造成一个很大的遗憾 haw i. 你的罪真的是很大。Harateng sa ko mako. 是这个，求神怜悯，可惜 adaan kako, saka tolon no mako salikaka, 'ayaw no Tapang. 中文是这样说：人若知道行善，却不去行，这就是他的罪。Saan. Ano mafana' ko tamdaw to nika o nga'ayay konini a demak ano saan cingra. Ano caay pidemak cingra tonini i, o raraw ningra, o rira saan. Polong, nanay, yo mafana' to kita, ya salikaka, mangalay tara, mangalay cira a mita'os. 我们当然要这么说了，有个前提，有的 salikaka 真的不愿意我们去麻烦他的，salikaka polong, nanay. 有的姐妹弟兄不愿意教会的会友去探望他的，有。可是那个前提要把它排除掉。如果当我们知道，也去，你在那里面，你阿 salikaka, matengil to a mita'os kita, 尽我们的能力吧。所以说，你看 salikaka, 在这里，我也猜，把他们弄一个人说，这在这个不够。我连 Paini ni Yakop kay salikaka polong. Pasolinay to ci Yisan cangra salikaka, halafinay to pasolin ci Yisan. Pina-pina to miheca, marasaay kita salikaka. Halafinay ni kiwkay. O Kristiyan kira kay mang tangasa i matini, kawrira salikaka, sowal sa ci Yakop kitanan. Ano caay pidemak Toya misowalan no mita haw i, o raraw no mita korira saan. Polong, nanay pafaloco'an no mita ko sowal no Tapang salikaka. Teli'en ta i nifaloco', sa i harateng sa. Ta malaheci no mita no demak. 当然，我也要必须要说一件事情，在 就算一个再好的基督徒，ano o songo'onay a mitooray ci Yisan a kohicang haw i, malalokay a milihay, malalokay a halimikingking, halimikapotay a micamol to sa'opo, 各方面 salikaka, 基督徒8月2他都遵守了 salikaka. 不可能都帮得了每一个人 salikaka. 一个再好的基督徒，他不可能帮得到全部的人 salikaka. 可是，一个基督徒 salikaka，他不可能也无动于衷。 Ano so'elin ko pilayap nira tini a singko haw i, nanay salikaka, aka telien nira a cecay tini harateng. Nanay teli, namicomoc tini faloco' no mita ta mademak nira salikaka. 我们的信心跟行为可以不用跟别人计较 salikaka. Caay kita mibisay, mahaen ca, 那么属灵, wa, ta ko singko nira, wa, ta ko pidemak nira itini i laloma' no kiwkay, wa, ta ko nira salikaka, aka salikaka, 我不用比较 salikaka. 可是，就是帮助 nanay padama a milong kita to Tapang salikaka, nanay kiya singko ato demak no mita haw i, pakayni itini i laloma' ni Yis Kristo ko so'elin nita salikaka. 我们的信仰是要实践。Ira ko cecay mipatirengay to 民宿, hayay ni 花莲, Kaliko ni 寿丰 salikaka, 梯田山 a 民宿 hananay. Oni a 民宿 haw i, wa, ta tadamaanay a 民宿 salikaka. 它是在2017年，今年是110年嘛，哈，2017年是几年？106年嘛，哈，106年被票选为全球哦，全世界哦，10大民宿之一 salikaka. Oni a 梯田山 民宿 hananay. O cecay a kapah o Taywan cira a tamdaw. Ira ko cecay kiya faloco' ko seng, kiya paini noni a tawki salikaka, mipatirengay toni a 民宿 a tawki kiya sowal nira. 他说知识需要被实践出来 salikaka. 我们请婉婷姐妹帮我们播放这个短短的影片。 大学时期，蔡升达从台中到花莲念书，在学生时代就已经投入原乡服务。十几年过去了，山林的环境已经是熟悉的生活场域，但他回都市居住反而不习惯。 我因为在部落学习了这么久，那然后有很多山林的知识，我就在想说，如果有一个地方可以让我去实践，就是我觉得所有的知识都是需要被实践， 好，停。 你才是真的懂。 回到刚才上面那一句。 居住反而不习惯。 我因为在部落学习了这么久，然后有很多山林的知识，我就在想说，如果有一个地方可以让我去实践，就是我觉得所有的知识都是需要被实践。 停，谢谢。Polong. O kafana'an mita haw i, demaken saan. 所有的知识必须要被实践出来 salikaka. 下一句，谢谢。 你才是真的懂他。 是，谢谢。Ta so'elin kita a mafana' saan. Itini a mangiyari kiya faloco' no 'oseng salikaka, minengneng toni a 短片. O Taywan cira a tamdaw. So'elin to, micodad itini 大学, maherek to mipili 大学 toni a kapah. Nai Tayciw, malinah tayni i Kaliko a matayal, a tireng to miso, saka. Itini i Kaliko a micodad to 大学 cingra. Ika sowal saan, 所有的知识必须要被实践出来 saan. O maan kona imi. 其中是我用两个例子来跟各位来分享。 O maan koni salikaka, 清亮执事。九旗 Polaya， 对不对？九旗 Polaya， 郭长老是吗？是，谢谢。九旗 Polaya koni salikaka, sapimaan? 很大颗的螺丝 kiyami, 一般的檳榔不够那个开口嘛，吼。Hatini ko no 檳榔 开口, ika no 九旗 Polaya sa, kahak cingra. Ta, han han mira kiyami, makahi, 那个螺丝才会松动。 Ira ko ca romi'ad, 牧师馆的那个水管的那个螺丝，没有那么大的那个扳手。Sa mamangay kiya 檳榔, matasas, mapohaya kiya 螺丝, ringes sa kako. Aya kiso 'oseng. Maanen saw, 现在是这个样子怎么办？我就上网查， 刚刚我就拿我的手机去查，怎么办？再把那个螺丝拆下来。Ya sa 用 九旗 Polaya saan, sakay kako. 结果 sa 很容易，那个螺丝就松开了。我就把那个下面那个什么自来水出口，matayal kira， 我才有机会给它刮出来。Ano mafana' kako a cecay, 是九旗 Polaya, ano caay cakay no mako. Ano caay demak no mako. Han sa kiya malesak to kiya pilaliwan no pisipinan, kiya nanom salikaka, malesak to ira no. Sa i 当初 sa ta ira i 下水道。 知识要被实践出来。 Ta, malaheci kita demak. 另外一个， 这是贝斯嘛，对不对？贝斯，吉他的一种。 Mahemek kita to kapah ato cimacima salikaka, mafana' kita mitingting. Hemek sa kita. Ta. Ira ko matiniay haw i, tangsol kita makapah to kirid no mira to ladiw salikaka. 因为他们会弹，而且弹得很好。Ira ko kita salikaka. Nikawrira, ano caay to fengil no mita, ano caay nanam no mita, nima hakiya ira ko soni ningra salikaka. Ano caay nanam no mita haw i. Mahaen kiya soni, mahaen kiya soni ira cecay ko mihecaan, ko patireng ci, 不是， ko soni no mita, i 圣爱教会, ira ko salikaka mi, 拉那个 bayolin hananay, na cecay pinanam nira, 他就上台弹，哇， ta matawal salikaka, saan. Mahaen ko singko salikaka. Ano itini na pikono' ita, cecay miteli' haw i. Yo caay a demak no mita, o mapatayay koraan a singko sa ci Yakop kitanan. Saan saka, saka mapolong. Nanay laheci no mita. 真的信心是要实践出来的，salikaka. Laheciay koya singko a o so'elinay sa ko mapolong. 如何知道是真信心？Maanen ta a mafana' kita tiya so'elinay a singko, laheciayen salikaka. Demaken. Tayalen. Mamaan kako to kapot no mita, matoro' 'oseng cangra tatolo. A midayhiw to kiwkay no mita a 参加 to niya a 演说比赛, 领袖会 no mita salikaka. Mafana' to ita misowal salikaka to sowal no Pangcah, caciyaw no Pangcah. Kawrira, ano caay patay to 比赛 han, 你们 kita a mafana', 我们怎么去演说的？除了有信心之外，so'elin to salikaka, marawraw to, o ta itini i Lay, cira, pa ini, sa, 还有2个多礼拜，我们啊，马上给他们准备，只要2天，担心就好了。 Dengan tosa a rawraw no faloco', ma'edeng to. 其他的是 salahecien ta 预备。Mapolong. Malecad to salikaka. Sowal sa itini ci Yakop i 25 a tosir. Asipen nira sa i mapolong, 起来。 Pinako sa, ano awaay ko 'adingo no tatirengan i, o mapatayay koya a tatirengan. Malecad koni ano caay ka hapinang i demak ko piti'er ci Yitio'an i, o mapatayay ko piti'er noya tamdaw. Itini ma'araw nira salikaka, ano awaay ko 'adingo sa haw i, o mapatayay 行尸走肉 ano wapi ko tamdaw. Ano awaay koya 'adingo salo'afang no tamdaw haw i, o 行尸走肉, mato mapatayay salikaka. Ma'orip to, ma'orip to koni a tamdaw, nika o mapatayay to salikaka. Ano awaay ko 'adingo salo'afang niya a tamdaw. Mahaen ko 'icel ni Yakop itini. 真正的信心不是只有感动，是感动。真正的信心还是要把它做出来。有吗？有两个例子，来看，我举右边那个例子好了。'Aloman, 'aloman a dadaya kita salikaka. Ya, hatiya 'aloman a dadaya kita haw i, ira ko macongkong a salikaka. Kita na. Itiya ho ira ko cecay a mato'asay no mita, miliyasay to kitanan. Wata, Pilipo to tihi ira ciranan, o ray sa kako saan. Tatayni takowanan a paratoh, moso sa kako, wata. Pinapina ko sa tiya tihi mato'asay, na'ay sa mifoci saan. 那他是跟我很强壮的，哇，kawang salikaka. 就知道 tamdaw kina salikaka, mato'asay no mita, 很强壮的一个人。你看他 matalaw to adada, matoka a mifoci. Sasaka, ya kamay ato wa'ay nira 萎缩, mana 萎缩 ma, ketiya. Ketiya, ketiya salikaka, awaay to ko heci salikaka, ya siro awa to ko 'icel ya heci nira. Sa, dengan foti' a itini ta sasikal, kafoti'an salikaka, sikal. Cingra. So'elin to salikaka. Niman caka adada sapifocien saw. Niman caka roray saw. Ano matoka, ano madada haw i, 那个复健的黄金时间就会过去。malecaay a limakonen ita haw i. 不只是只有这个例子 salikaka, 很多例子可以延伸 salikaka polong. 当面对了，我们要有一些方法去面对它，去规划好。那么建议你看，在 Saka pakaynien ni Yakop itini to 2 a tosir, 就是21跟22节, pa'icel kitanan salikaka. Hay sa itini to 21. O maan ko sakanga'ay no tato'asay nita ci Abraham a paliyek no Kawas saw? Pakayni i demak ningra a mipacakat to wawa nira ci Isakan i, pipacekan ko sakanga'ay ningra saan. O roma sato haw i, 25 a tosir, mahaenay ci Rahap oya tasalamaan a fafahiyan, pakayni i demak nira ko sakanga'ay nira a malayap no Kawas, nawhani hamhamen nira koya misolapay to niyaro' a Yotaya a tamdaw. O roma sato, papilaliwen ningra cangra a pakayniay i roma a lalan saan. Salikaka mapolong, pakaynien ni Yakop ci Abrahaman to mangalay a pipacek toya wawa niya ci Isak ato simeten hamhamen ni Rahap koya misalopay to niyaro' no Yotaya a tatosa a sofitay, salikaka mapolong. Oniyan a singko haw i, malayap ko Tapang salikaka. 换句话说, ano lahecien ta a mikingkiw i 21节 ato 25节 haw i, ira ko cecay a kakahemekan a demak nora salikaka. O maan, 信心跟行为是并行的，是一同成长的，是迈向成熟，是真的活的信心 salikaka. O singko ato demak haw i, malacecay salikaka. Caay a ira ko singko haw i, halafin haw, mademak na caay. Iya i so'elinay a, malayap iya so'elinay a singko haw i, ira saan a pasadak koya demak salikaka, mangalay kita a midemak salikaka. Ta malaheci to mita saan. Nika sowal sa itini 22节. Itini a mafana' kiso, mararid ko pipiti'er ni Abraham to Kawas ato demak nira, saka pakayni i demak nira ko saka songila' no piti'er nira to Kawas saan. Macakot, 24, haen to salikaka, itini a mafana' kamo, pakayni i demak ko sakanga'ay no tamdaw a malayap no Kawas, caay ka pakayni i piti'er ci Kristoan a cecay saan. Maan ini, caay a cecay itini ngoyos ngapa a cecay salikaka. Demaken sa kiyami. 24节. Lima polong. Nanay lacademen ta ci Abraham ato ci Rahap. Singko ita salikaka, ta palowad, Tapang, pacil Tapang ita. Rikoray sa tayni saan haw i, so'elin to salikaka. Yo malayap ko mita katalamanay a singko no Tapang, itini 'orip ita haw. Oyanan no salikaka, ira lifet a malayap a tamdaw. 信心受到考验的时候，心里就会去做。O maan, mihadidi kita to adada, kaka. Nanay mihadidi kita to pates salikaka. Mihadidi kita to keseng salikaka. Mihadidi kita to ya takay a rarom salikaka. Ira ko yo malayap to no mita kiya so'elinay a singko koyanan to, ira ko ta'akay a salifet. Malayap kita salikaka. 这些都是真理。 Caay pina'ay ci Yakop salikaka, caay ko so'elinay saan. So'elinay sa salikaka mapolong. Yo malayap to no mita ko singko no ta, nai i kakarayan, malikolon malayap no tamdaw haw i. Oyanan to a tatokian, malayap no mita ko ta'akay a pades, ontay, masamaanay salikaka mapolong. O pina'an ko kana'ayan no mita. O so'elinay konini sa ci Yakop salikaka mapolong. Nikawrira, nanay a mafana' kita a cakat, pinanay no faloco' kita. Tapangaw, mafana' kiso kako i takowanan, o taraca kako. Ano halafin kako pitoor kisowanan haw i. Halafin, micamol kako to kiwkay haw i, mafana' kiso i takowanan. Caay ka ten kiya singko no mako. Nanay tongalen, tomesen saan kita salikaka. Yo mihayda kiya faloco' no mita, talenca ho kita, adihay ko cango'ot no mita haw i. Mangalay ho kita a matomes, matomes no singko no Tapang no mita haw i. Lokocen kako, patoroden i Tapang no mako, kako Tapang salikaka. Ano caay kako matira haw i, salikaka mapolong. Caay kalaheci no mita, caay kalayap no tadamaanay a sika i Tapang. Caay kalayap no mita tadamaanay a sapalemed no Tapang i titaanan. Tona cecay salikaka, saikoray, sa'icel ni Yakop kitanan. Ano matira haw i, o cecay, o pipacakat no mita tadamaanay, ta'ong ato aray, kansiya no Tapang no mita, o sapahemek no cirana sa mapolong. 所以，姊妹弟兄，所有的信心跟我们的顺服的交托跟摆上跟实践，这么做不但是讨神的喜欢，也让神的名得荣耀。 可是雅各在最后结束的时候，其实是要提醒我们一件事情啊。Ano laheci no mita, matini a, 请婉婷帮助我们去回到刚才那个 Kapah 执事带领我们唱的第二首的诗歌，好，会有一个字要请你加进去，有两个，第一跟第二段要请你加一个字，KAW。 第二首的第一跟第二节，请你加上两个字。第二首，它有四节是吗？好，第一、第二节，好，第一节是放在第一节。 那个第三行啊，remes 前面加一个 kaw， 加 KAW， 可以吗？ 第二节也是如此。Yo caay manga'ay kita a milayap a milongoc. O remen ni Yis a mitahepo kitanan haw i, salikaka, malowid ko raraw kita salikaka. Yo manga'ay kita milayap kita mamangay a sapaini Tapang kitanan to 'icel haw i, manga'ay kita a matayal. Manga'ay kita matayal to tayal to kiwkay, manga'ay kita a misa'icel a mikowan to paro no loma' no mita, manga'ay kita a palosiyang to manga'ayay sapawacay itini i hekal salikaka. Longoc no mita ko Tapang a mapolong, caay sa i ngoyos ko singko no mita, caay sa i ngapa ko singko no mita. Nanay malayap no mita haw i, milongoc kita ci Yisan, demaken ako, tayalen no mako, ta sipot kiya milayapan no mita a 'icel salikaka. Saka i matini mapolong kita paniha mitolon, mitolon. Wama i kakarayan, Wamaaw, pakayni i fangcal a sowal ni Yako. Pa'icelen no miso, pa'araw no miso kami, pakayni panpal ni Yako haw i, sowal saan cingra. Ano awaay ko pakayni a siwa, ano papatayay kora a singko saan. Malasat itini i ngoyos a cecay, nika pa a cecay. Nika ora mena'ay a midemak saan kiso a Mama. Wamaaw, mafana' kiso a tiya lafin. Halafin kami a mikapot to lihay, halafin kami a milayap i paini no miso nikawrira. Ano caay pakadonian ko piyalakan no 'orip niyam haw i, sowal kiso ko papatayay kora a saan. Wamaaw, pa'icelen kami, sa'icel i pono' niyam, lahecien niyam a niyakan a miketon i 'ayaw miso a totolon niyam salikaka. Tapangaw, nanay pa'icelen kami, nanay falicen kami sa a Mama, nanay kita, pakayni to pa'icel no fangcal a 'adingo, pakayni to pa'etelen no fangcal a 'adingo, pakayni to piyami no fangcal a 'adingo, to tayni haw ita, malaheci niyam a tolon no Mama. Mama, sowal kiso, payni, tinakoy kiso, patinakoy kiso i tamiyanan ci Aprahaman. Sowal ino a Mama, yo manga'ay a mipatay ci Abraham to wawa niya ci Isakan haw i. Mama, paso'elin ko faloco' no mako, adihay ko talaw ni Abraham, mana'ay ci Abraham. Dengan cecay a wawa, so'elin a wawa niya ci Isak. Ano patayen, pacoken no mako niya wawa, awaay ko talaw no mako sa ci Abraham a Mama. Nikawrira, o cecay ko salifen miso cingraan. Adihay pakamahaen to kami a Mama. Wata o sowal no miso, palalan ni Yakop i tamiyanan. Wata ko sowal no miso, pa'icel i tamiyanan. Ano matalaw ho kami, ano hinapec ko faloco' namo haw i, Mama aw. Awaay ko ma'oripay a singko niyam, mapatayay ko singko niyam a Mama, saka Mama milongoc kami kisowanan. Pa'icelen kami, sowal pa'icelen tamiyanan haw i. Mama aw, falicen kona o faloco' niyam ta, ira ko mangalayay a midamakay, a matalayaay a 'icel no niyam. Mama aw, palamen kami, keriden kami, to roma sato haw i, ano ira lakan, itini hekal, itini kasakitakit haw i, patireng kami to 母亲节 hananay. Mama aw, milongoc kami kisowanan. So'elin to, hatira a pima'araw niyam ko ina hananay. Maroray cangra, mapades cangra, wata cangra ko ina, a mipa'icel, a mipadama, a misima, midipot i tamiyanan. Mama aw, mitinako kami i tamiyanan to, o maan sa paco'ay namo to ina hananay. O maan sa paca'of ano niyam to ina hananay. Mama aw, nanay milongoc kami kisowanan, palemeden ko ina. Ano masamaamaan ko longoc to ina niyam haw i, Mama aw, nanay layapen no miso, tengilen no miso ko tolon ko longoc to ina. O roma sato, Mama aw, palipalalen kami, o malawawaay, o tihi. O meken to 同理 to ina salikaka. Ta mafana' kami o maan ko longoc nangra. Ta mihayi kami, han midodo kami, ta ira ko olah, i laloma' no, o paro no loma' no niyam. Ta lipahak kami sa a Mama. Mama aw, teli ko tolon no niyam. O so'elinay to paini a 'ayaw no miso. Palawaden kami, pa'oripen kami. Ay, ta i 四个信息 a Mama. 人 pikansiya, 人 pahemek i 'ayaw no miso. Aray han no miso a Mama. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo. Amin. Hay, o haw i, matingting. 弟兄姐妹，我们一同低头来祷告。 天父，我们满心感谢你，我们向你献上感恩。如经上所说，人在列邦中说，耶和华作王，世界就坚定不动摇。主啊，主，是的，主，我们要向你承认，面对这个世界的这个新冠病毒的疫情，我们心里感到非常的不安。 我们也对我们的工作不稳定感到不安，还有我们身体的疾病，我们感到不平安。我们也对我们的未来的生活感到不平安。主，我们甚至对我们的人生后半场感到迷惘。 主，现在我们来到主你的面前，把我们的软弱和不信，对自己的局限都交付给你。主，求你充满我们，求圣灵看管我们的心思意念，管理我们的所作所为。 主啊，求你坚固我们的信心，也让我们爱神、爱人、帮助人的心能够不断的增加，叫我们能天天活出美好的见证，来荣耀主你的圣名。 主啊，求你帮助我们时常将你摆在我们面前，听你、看你、想你，让我们能够越来越像你。主，求你也修剪我们的生命那些不足不好的地方，让我们能够更谦卑的样式来像你。 主啊，你知道我们爱你，但我们时常软弱，我们信心不足，也常怀疑主你的救恩。主，求你赦免我们的罪。主，求你坚定我们的信心，让我们在祷告当中经历你的信实， 让我们知道主你是那又活又真的神。主，求你垂听我们的祷告，叫我们都知道如何过每一天，让我们能够每天都做一个得胜的生活。 主啊，你说大大张口，就必大大充满，帮助我们对你有信心，因为在你没有难成的事。 主也求你帮助我们不要妄求，免得得罪了你。教导我们按着主你的旨意来经历主你奇妙的恩典。 主，就你如同你经上所说，所以告诉你们，凡你们所祷告、所祈求，无论求什么，只要是信，就必得着。 主啊，阿们。主，我们相信。主啊，我们要宣告我们的信心坚定，我们的灵要兴起，我们要唱歌、唱诗歌来赞美主你的作为。 主啊，是的，主，我们要像枝子与葡萄树一样紧紧相连，不动摇。主，谢谢你，主，也求你悦纳我们在你面前的奉献的摆上，让这一切能够成为你国度、教会所需的。 谢谢你保守我们，让我们在新的这个礼拜当中经历主你奇妙的恩典与作为。我们向你献上感谢，祷告祈求，奉靠主耶稣名求，阿们。 Saikoray pakayni i safamalatiw, hekal 81. Nanay mararid ira i tamanan i kakarayan, mitolon ko sida'it no Yis Kristo. Ano natiya haw sa i matini, sa i kapalay ta olah no Wama kakarayan. Ato sapa'icel, palal, miyangi, mifang sa adiw i matini, sa pilian Yis awaay tolas. Amin. Hay. Kalipahak a inaay a romi'ad. Hay, 有没有报告的？松年。好，OK，吴会长。 平安。也要松年留下来，minanam kita to radiw. Ano cira i, saparadiw no mita. 好，tanamen ko radiw, aka pilaliw. Radiw ko no radiw, aka pilaliw. Hay, katomeren. Maret ko lihay no mita. Hay. Pasay, pasay, pasay ko. Pasay ayaw. O, pamisin. Tawa. Kamekan ko inaay a romi'ad. 母亲节快乐，Happy Mother's Day。Kokorosan no, kokorosan no. 平安。O sapawacay no mako, o rokes no Tapang sanay ko pipawacay no mako. So'elinay ko pacakay kako to 'icel. Ira ko taloan no mako, ira ko taloan no mako, o a'ayaw sa no taloan ako, liyong. Kirami, caay kadihko faloco' namo. Sasengawsaw sa ko faloco' ako hiratek namo. Nanay sipasipen ako to tadamaanay no remes ni Tapang. Matiya ni Mose a pisipasip saka safaloco'. So'elinay, ira to ko sowal no tarokos no mita ci Parat tarokos. Ya sepat a folad, ira ko pilayap no mita to tahka saan ko tarokos no mita. Maraod to ko sepat a folad to saikoray a romi'ad. To sakalima a dadaya, pilayap kita to tahka sa, hemek sa ko faloco' nako. Nai alaen ako kiya remes no Tapang sa kako. Maraod tiya na romi'ad, mihenokop to kako a mitolon i pa'icepan no mako. Maanan ako miala hakiya, kiya a remes no, kiya na takid sa kako. Ano tosaen ako a miala. Mimaanay kiya ci'olaw a miala tosa a takid a saan ko ano maanay sa kako. Haya ca, ipan, hamfongen ako a miinip, o hamfong sato i, paroen ako itira i tofot no pipatelian ako to 'icel sa kako. Tiya to a dadayaan, maraod to ko pilayapan no mita to tahka tiya na dadayaan. Tayni sato kako kiwkay. Layap sato kako to takid no Tapang. Ini han ako, o osaw sato piinip no mako. Paro han ako itira i tofot no icepan ako fo. To dapat to, mihenokok haca kako a mitolon. Tapangaw, maala to no mako ko remes no Tapang no mako sa kako. So'elinay, mitapal to kako a minengneng tiya na a sariri no mako. Nengneng kiyana sariri no mako. Yan saat toda ko mipa'icel pangsalay. 50 ko katadahal. Cecay laya' ko mikatadaya. Yan saan a takid no mako. Hacowa kiyana a takid no mita hatini. Ano ini to ako ko 'osaw, hatini to ko 'osaw. Ta pasitera' ko hatini, ya o tera' no losa' ko pipasipasi no mako i kamay no mako. Han han to ako a mipasipasi kiyana a codad. Ya nemay a sariri, haenen haca no mako a mipasipasi. Pasipasi han ako kiyana a remes no Tapang. Maherek to kako a mipasipasi kiyana a remes no Tapang. Ta, tapal hato no mako a mi'araw kiyana a pipasipasi no mako. Seli' saan ko nika tefad niyana a remes no Tapang. Sangaso' ta sa kako. Tapangaw, mihnokok haca kako mitolon. Tapangaw, wata o so'elin no miso. Matengil no miso ko longoc faloco' no mako. Tatihi kako a maro' pinana a pipatiyan no mako saan kako a mitapal a misafaloco'. Caay karadaya' pinana a sapawacay no mako. Hatini ko pipawacay no mako. Namo hato, namo hato a misiwasiw to pipawacay no mako. Hatini pipawacay no mako. 好，开始。 牧师, salikaka pingan. No mako a sasowalen i, o sakahalic no 'orip no mako itini i 'orip no mako. 40 mihecaan 'ayaw i, 很流行 tangasa i 祈祷山 ko salikaka. Itiya o Cilacasay kiwkay, miming ho 'aloman ko salikaka tayraay, kako saan haw ci ko faloco' no mako a micamol to sa'opo no 祈祷山, nanitira minokay tangasa i loma' i, mitolon, micenli to sa'opo ko salikaka, maolah micamol to hatiniay a sa'opo. Nanitiya i, patireng ko salikaka nanitira i 祈祷山 to 通宵祷告 hanay. Itiya mafalic ko 'orip no mako, makaypit, hanay haw ko kafalic no maolahay mitolon sa. Caay to kapawan to 星期三、星期五，通宵祷告 to 星期六, micenli itini i 高速公路 kano ira ko pitolonan no salikaka. Salafifii, o roray, o tokatong, o olah, caay ka salikaka mitolon, 要达成一个目标。 Itiya i, maharateng ko salikaka itini i Cilacasay kiwkay. O fa'edet romi'ad i, fa'edet ko kiwkay 很小, e keco. Misarocod, mitolon itiya. Misa'icel. Paca'of ko Kawas. Caay romi'ad. Tayra kami itira i 荣总医院, 拜访 to ciadadaay salikaka, mitolon, miraradiw. Na miraradiw itira tala'ayaw milongoc to Kawas pa'icel. Mapaca'of no Kawas i, 对面 a kafoti'an ira ko cecay a mato'asay. Ay, taynian kaw i mama no mako a mitolon haw, pahemek to radiw no namo saan. Kami itiya hay han niyam tayra miraradiw to mapinapina a cangraw to tayraay. Mahemek, malipahak faloco' niya mama, saan i. Nani cowaay kamo a kiwkay saan, paca'of han niyam. 樟树教会, o Pangcah kami han niyam. Way, Pangcah ko radiw no namo, ci'icel ko tolon no namo, saan itiya. Paca'of sa kiya mama, ira ko paca'of ako kamanan haw. O maan ko longoc no kiwkay no namo, saan. Ya, ira ko longoc no niyam, cango'ot kami to kiwkay, i keco ko salikaka no niyam, han niyam. Saan sa kiyana mama, ay, o wawa no mako, 建筑商 saan. Malipahak kiya faloco'. Minokay nani tira i singay. Tangasa i pitolonan ciwasa, salocod ko salikaka. Pinapina romi'ad, pinapina miheca mitolon itira i. Ira tangasa i 樟树, mikilim to 长老, mikilim to 牧师, malalicay to hapatirengan to kiwkay, malipahak ko faloco' itiya. Ama haw, paca'of iso koni sa kami. Salocod itiya o 经费 no kiwkay no mita caay kahay. Sa ko 长老, napatireng kita to kiwkay, cango'ot yo, sa, misalocod haca ko malalokay a wawa mitolon. Itiya to paca'of ko Kawas to longoc no salikaka, 79年, malaheci ko kiwkay no mita itini. Yo malaheci ko kiwkay itini, salikaka mapolong i, satawatawa sato ko faloco', awaay to ko tatolonen sa. Mahaen ko pilongoc itini i Kawas. Kako sato 101年, miliyas kami itini, tangasa i 中坜, nani tira i 中坜, ano to miliyas to kako to sa'opo to mitolonay. Sa itira. Miliyas, 106年, mapolong, mapeleng, maloka ko salipah no mako. 发烧3天, tata'akay nawa'ay. Tayrahan i 医生 sa, sa ko 医生, wa, i 蜂窝组织 saan itiya. Kako to macekok 蜂窝组织危险. Kinsa nira ko remes no mako. Wa, 你白血球很高哦, tapakadawak iso tangasa 晚上, 你发烧，你明天就没有了 saan. Itiya to salocod mitolon tangasa tapa. Sa ko 医生 nira. Ay, no matalaw to kiso ko tenong ko ay iso i. Kiskis han ta i, mikiskis 没有打麻醉哦, adada sa. Hadiling ako 一次两次, mikiskis 因为烂掉, caka fana' to adada. Tangasa 第三次, makiskis, manengil ako 'okak. Bay, facal ako 'okak iso, caay to katotonen saan. Kasico saan kako. Nani tira sa ko 医生. Alaen ko heci no cepi' no miso, nani tini tangasa itini. Alaen ko fanas no heci no miso, itini. Saka nga'ay no miso sa. 好，随便你们 han ako ko 医生. Itiya midemak, misemsem to adada. Kako sa, ya misemsem to adada itiya. Maharateng ko Kawas, Ama aw, wala kiso. O raraw no mako sakapacek no miso ciwcika. Hatiniay ko 'owah no mako. Tomangic kako to adada han ako ko Kawas. Mafana' kiso. Hatini ko tangic no miso i. Nimaan kiso i kiwkay? 50 mihecaan ko kiwkay no namo i. Maan ko mitayalan so, awaay han ako. Itiya to, no kiso folad, aka pilipa' to selahaw, sa ko 医生, haw. Caay kahiya ko faloco' no mako, sakatayniaw i kiwkay, 3 folad. Pacici han ako tayni i 教会 milipa'. Ma'adah, mitengil to sowal no 牧师, sa ko 牧师 itiya ma'aratay ako. O kiwkay hananay, o pitolonan, kasa'opoan no salikaka, pa'oripan to salikaka saan. Macekok kiya faloco' no mako. Ama aw, hatini ko pakafana' no 牧师 sa. Fana' to kiso, saan, hay, han ako. Itiya to maharateng no mako ko 10周年 saan. Tahidangen ako ko papinapina 长老, licayen ako. O maan ko micompian namo to 50周年 no kiwkay sa, ira to sa. Kako aca i, salikaka, ira ko faloco' no mako. Tengilen ko paro no loma' 是不简单的事 saan ko 长老 micici. 7分钟。 Nani tiya, 再给我1分钟。 Nani tiya i, han saan, 不行，我还是要做。 Laheci ako pafaloco' no Kawas sa kako. Malitomah no mako ko 牧师, 牧师, i faloco' no mako, han ako ci 牧师. Sa ci 牧师, tengilen ko paro, wama no miso sa. Hay, mikakilim to kako, talaca to, mikilim, matepa to kako. 牧师, o mahaenay ko sapatolod no mako i kiwkay, han ako ci 牧师. Pacal to sa. Itiya malaheci koni 樟树教会 to 50周年, rihaday sa kita a mitomah to 50周年. Nani tira to, tangasa matini ko kafalic no mako to olah. Kita salikaka, ano maan ko longoc no mita, saloco' saan to mita mitolon i Kawas, 相信神会安排 kaikor to hapafeli no mira itini kitanan. 感谢主，哈利路亚。 好。在讲你的母语是福佬话。我被批评不是说对你不好就批评。Macaray to, ano mafana' kita nini ci 习近平, ano 国家主席 no 大陆 aw. Han 动作。 要修改。Saka pasal misalnya, jadi pimpin, saka 仪表 misalnya, mahaenay to. 这边谈的人，当然大家伙要的没有错。Ira ma, ira to ci, ira, ira, ira. 要有表情呐。那这个呢，你怎么就好？当然你讲的那个，哎呀，我有经历，你说这个有关你的身体这个方面，是很好的一个见证，就是你的表情要表出来。你刚刚给人干嘛？你好，懂吗？要修正啊，到完都我呀，大家都要看了，也接受，又有那种的，那什么感觉，对不对？好，很亲切，反正啊，好了。 谢谢。然后 那个是台风，台风啊，台风。 比赛太。 我这边提醒一下哈，我时间的部分哈，那个我老阿姨哈，还不到5分钟哈，哦，还有2分钟。好。好，你说开始我就开始了，好。开始了吗？好，开始。O lalengawan no Pangcah a radiw. O lalengawan no mita. Nai tini i cila. O ina ita ci Nakaw, o mama ita ci 好，结束。